eva gha re, ẹkuọ ọkpa ne iran te yi. Ovbi iye mwẹ ne ovbi iye mwẹ o, ne u ghẹ yan tosi. Ovbi iye, a i te sikẹ gbe sẹ ivbi eva, dọlekhọe yo, ovbi iye mwẹ ne ovbi iye mwẹ. A miẹn amẹ ne a ya kpe egbe, sokpan ghi miẹn amẹ ghe ne a ya kpe ovbi iye. Ovbi iye mwẹ ne ovbi iye mwẹ o. Wẹ vbe ọdiọn. Tota. Guan. I mu obọ mwẹ ghẹ guan. Ghẹ egbe uwa, egbe uwa, egbe uwa ghi wẹ mẹ. Mẹ ma vbene I khian ghi ruẹ. Han? Mẹ ma vbene imẹ ya rhie agbọn yi mẹ, I ma vbe miẹn ọdiọn ọvbokhan ne ọ ye vbene a ghẹ ofẹn vbe ologbo ẹdẹdẹmwẹdẹ. Epa la wo, wa wa mwẹ ẹmwẹ ne uwa ta, uwa zẹgiẹ ta. Ọna ẹmwẹ ne ẹ i ye ẹmwẹ mwẹ ruẹ. Wa wa ta ẹmwẹ, u wa mu olọ, u mu gbe. Ye, enọ wan ẹn, ọ wu khin. U gha tie mwẹ, wa gu mwẹ guan. U vbe guan vbe enọ wan ẹn. Vbene a na miẹn ẹmwata na, a ye dian, a ye dian, a gha gbẹn lẹga ẹre. Mẹ ya ku agha ne a gbẹn lẹga. Epa vbene uwa ta, uwa tae. Ọ ya la ye otọ rre, rhunmwuda wẹ ọ mwẹ kere rhulẹ rrie. Ẹghẹ mobọ rrọọ vberriọ nii. Gu mwẹ guan, uwa zẹgiẹ gu mwẹ guan, ikpa. Ọdiọn. Ẹ o, vbe uwia na ye vbenian na rẹn ye? Vbe ọ na yuẹ vbenian na rẹn? Ne a na miẹn wẹ ẹghẹ kẹghẹ hia fẹfẹfẹ ne iran ya tie ruẹ tie ọtuẹn ne I guan ye ẹmwẹ ne ọ kan uwa. A, owo uwẹ ọ muẹn. U mu ẹzọ ke odaro. Kevbe wẹ u gha rhovbiẹ mwẹ, ọ khẹke vberriọ. Ẹ i mwẹ ọvbehe, ọtuẹn vbe ọvbokhan, vbe ọvbokhan rẹn, iran sẹ ekene ye ne odẹ, iran do talọ ma, iran sẹ ne usun. Ọ ma, ọvbokhan rre do gu ẹre guan. De emwi ne ọ ghi vbe do tama wẹ? Ẹ? Wa vbe do ta, emwi ne ọ tama wẹ, la ọ tama mwẹ, u gu mwẹ zẹgiẹ o. Ọ do khama mwẹ wẹ, emwi ne I ye ọvbokhan, ọvbokhan kevbe ivbi ẹre vbe uwa. Ọ kakabọ gu iyọ ẹsẹsẹmwẹsẹ wẹ, I ye ọvbokhan, ọvbokhan, ivbi ẹre ni khuo, iran gha tie ọvbokhan iran zẹ. Kevbe wẹ ovbuẹ ne okpia ne kherhe evbare ne iran re, ọ na tẹn mu vbe otọ, ọ na ye ẹkua. Ọvbokhan zuọ, ọvbokhan wẹ ẹdẹ nian, wẹ ne wa miẹn wẹ emwikemwi, emwi a wa sunu pẹn, uwa rhulẹ wa dee, uwa na mwẹ khian. Ẹ? Ọvbokhan, emwikemwi a wa sunu, uwa kpọ, uwa na mwẹ khian. Wẹ i na mwẹ ma oso, u na mwẹ ma azẹn. Ọvbokhan, la wowo, ẹgbẹ i mwẹ ye ọmọ obọ o. La wowo. Hi, mudia na o. Wẹ na kpọ ye owa rre, u na rhie owa erha, u na rhie oghi iyuẹ lele, u na do a na mwẹ. Mẹ, omugu wẹ. Ẹ? U zua. Ẹ? U mwẹ mwẹ. Ghe, u gha dẹgbe danmwẹ emwi ne u danmwẹ na. U na dẹgbe danmwẹ, ẹ? Ghe, emwi ne a ru ẹre, u te ya wu ne u mianmian. Wa zagha, ẹwe. Ọdiọn, ọdiọn, vbene a ya khu emwi, ọdiọn ghe, vbe ọ sunu, u wẹ mianmian ghi viọ eva ma khian. Ma vbe uwu ima wa kakabọ sikẹ egbe. A ma miẹn egbe a ye ugbo, ẹ i ma vbe ruẹ khin. Wẹ i wa sunu na, vbe a ru ẹre, I na ru emwi dan, u tie mwẹ, u tama mwẹ, I rinmwian, ne a mu ẹzọ na ye otọ, ẹzọ ẹmwẹ eke na ye, ẹmwẹ eke ne ọ lọ ọmwa rrie, ẹ, la wowo, vbe a ru ẹre. Ma, wọ i kan mwẹ. Ẹghẹ ne ọ kpẹre ni khin. Ẹghẹ ne ọ kpẹre, ẹ ni khin. Ivbi iye eva gha rrie agbọn, edadọ ye, edadọ ghẹ zẹ. Emwi ne ọ ghi kan wẹ, ọ ma kan mẹ. I, wẹ gbe ọvọ mwẹ ba yi. U vbe ghi gbe ọvọ mẹ ba na. Ighẹ I rhie okhuo, u rhie okhuo, ẹvbo ya rẹn I rhie okhuo wẹ vbe rhie. I rhie ọghomwẹ, u rhie ọwuẹ, ọwuẹ ma biẹ. Ọghomwẹ ọ biẹ ọmọ mẹ, ọ biẹ okpia, ọ biẹ okhuo, ọ biẹ mẹ. Wa ghi gbe ọvọ mwẹ ba na. Ye, ẹmwẹ na ne u ru na, emwi ne u gualọ na, u ru ẹwẹn, rhunmwuda wẹ I gha miẹn obọ I gbua, I wa gbua. Ye I wa rhie evbare, rhie emwi ye owẹ evbare, I gbe ua. Wa vbiẹ ẹdẹ rrio, obọ mwẹ na ya gbe ua. U na dẹgbe dẹ mwẹ ne u da mwẹ na. U gha dẹgbe dẹ mwẹ ne u da mwẹ na. Ye ọghe uwẹ ne ọ rrọọ. Ugiọ na okaro, ugiọ na okeke ẹre. Wẹ vbene I tama wẹ na, ne u ya tie ima wẹ, ọna ne ọ ma ma ne u tie ima eva kugbe, wa gu mwẹ guan vbe na na. U gha dẹgbe danmwẹ, I ma sunu uwa eva kugbe. Wẹ vbene I tama wẹ, mẹ vbe ma gbọn tama mwẹ. Eya, Ajo, vbe ọ kuọ ne u ladian na? Baba, zu dẹ. Ye ẹdẹgbe igbunu ye ne imẹ, I tama wẹ nẹ, ye u gha dẹgbe dẹ mwẹ ne u na, epa gha i yi nuẹn egbe nẹ, ọvbokhan wẹ ne ọ rrọọ, ẹ la owa, ẹ la owa, wa zagha. Wẹ ma i miẹn, wẹ ma i miẹn, ọgbẹn yan lẹ, ẹyẹ tobọ ẹre gha lẹ. Baba, ghẹ na ya fia do bun gbe, na ya do bun gbe, de emwi ne ima ru, I mu egbe mwẹ rrie otọ, I ru emwi ne iran ru, ọdiọn, ọ wa rre evba ni, ọvbokhan gha rre ovbi ẹmwẹ. Ivbi ẹre, rẹn wa ru ọvbokhan mwẹ kpakpakpa. Emwi ne ima ru, I zẹ egbe buan nẹ o. Vbene ọdiọn, emwi ne ọdiọn tama mẹ, emwi ne ọdiọn rhan unu a tama mẹ, ọdiọn wẹ irẹn sẹtin gbe imẹ. Ọdiọn wẹ irẹn rhie emwi ye imẹ evba, irẹn i gbe imẹ. Ọdiọn wẹ irẹn a miẹn imẹ, wẹ te irẹn a gbe imẹ, baba. Sirra wẹ ya rinmwian eban. Vbene ọgọ, vbene ẹdẹ ọghẹ do ya mwẹ mu ro, ya gie ẹghẹ odukhunmwu a tọlọ egbe ye, ena do tuagbe, ena do tuagbe, baba, ena do tuagbe. Ọvbokhan, u danmwehọ ẹmwẹ ne a tama ruẹn. Izegbe ọ khian mwẹ, rhunmwuda orhu eva ẹ ko mwẹ mwẹ ukpa. Ọlọghọ, wa ye kakabọ a mwẹ business. Sokpan emwi ne ọ rre ọdiọn udu, emwi ne ọ rre ọdiọn udu ne a na miẹn wẹ I gha gu ẹre guan, ẹ i ne ọ rrie. Ẹdẹ ọkpa ya miẹn ọẹn. Ya miẹn ọẹn. Sokpan, ivbi ọghe ẹmwẹ kẹmwẹ ne ọ tama mwẹ, emwi kemwi ne ọ ru, ghẹ gie balọ vbe orhiọn, ọ yan kẹkan. Ẹ gbe emwi rhọkpa. Wẹ sẹ. Wẹ sẹ. Ma mu orhirhi ma gbe ku, ọ na tie ẹbọ ni yi mẹ. Ọ ye tie ẹbọ ni yi mẹ, ni ma da mwẹ, ọ na salubi yi ma o. Ah, vbene u ta na, iye obọ na salubi yi ua o. Iye mwẹ, oke I wa da mwẹ. I ma rre vbe Osọmọ na do tie mwẹ ẹdẹ ni, ọ do sunu ni. Osọmọ na do tie mwẹ. Iran so iran rrie. Eke ne a gbe ovbi ogue yi, iran gbe mwẹ yọ. Eke ne a gbe ọmọ ne mwẹ erha mwẹ ye yi, iran gbe mwẹ yọ. Ẹ o, iye mwẹ, wa miẹn ọghe iyobọ ni. Mẹ ta nẹ, mẹ yan nẹ, keke I na miẹn iyobọ ni. Ya i zẹ gbe fo. Ya i zẹ gbe fo, I rhie ukpogho ya ore. Ọmọ na wọ miẹn ne ọ wu vbe odẹ. Iran ma ẹmwẹ. Iran ma ẹmwẹ, iran ma ọmwa ne iran gbe kan. Heo. Heo. Iyobọ ni ne ọ wọ wẹ na gu ukpokpo na ya kpọlọ, na ya kọyọ ru ni. De te wa rre evba ne emian wẹ vbe ẹdẹrriọ, ya gele, obọ, o, wa da mwẹ. Ziegbe ẹmwẹ ne ọ sunu, ẹdẹ ne ima gha rrie ẹzẹ, ọ do ugbo. Ẹdẹrriọ, ukpokpo ne ọ ma fo, I gele a kọlọ wẹ ni ye otọ rre. Ẹ o, wẹ, ọ na igbinna ẹvbo, igbinna orhu ọkpa na hin, iyobọ, ọ ni sẹ mi gbe, ẹ sẹ mwẹ gbe, iyobọ, ọmọmọ na biẹ ima ta tobọ nodẹ. Ẹ o. Mo ke wa da mwẹ. Vbene ọ wa sẹ ni, ọ ma i wa ẹre, ọ ma i wa ẹre, ọ wa rhan aro vbe eva, ọ gbe ubi, ọ gbe ye ua ro, ọ vbe iye na vbe gbe ubi, ọ na gbe ye ua ro. Ọ ke da mwẹ. Iran so iran rrie, iye mẹ rororo, iye mẹ iran na salubi iye ma o, iye mẹ. Ẹ o, mẹ dẹdẹ ku iye mẹ wẹ ne irẹn wẹ vbọ, sokpan ọkpa nọ mẹ rẹn wẹ, mẹ ọmọ na gbe vbe a viẹ vbe uwu owa. U mwẹ wa khuan, u mwẹ wa khuan, ọ zẹ vbe ni odẹ, u ye obọ roro wẹ ne iran wa bun nọ. Iran ru nẹ, iran ru nẹ. A gha dia agbọn na zẹ uwa. Ya sẹ egbe ovbi a mimi ighẹ iyobọ vbe a biẹ ye uwa. Te iran rhovbiẹ mwẹ, te iran ya mwẹ zọla kọn. Iye mwẹ, wa ye ziengbe, iziengbe ọ khian ye mwẹ, a miẹn akhe ne iziengbe mu khian nẹ ka. Uwa wa ye ziengbe, u da zigha wẹ, ya viọ vbe eke ne dọlọ. Avbe iran na ne uwa vbe miẹn na ni, iye unu iran kpa misi kan kuọ wẹ na, iran dẹdẹ guẹ ghọghọ, u da zigha wẹ nẹ, kakabọ nian. Ya viọ ẹn. Ẹ wẹ, I do wẹ ẹmwẹ ọdafẹn mwẹ egbe ọvbokhan. Ya kpa nẹ. Wẹ ẹmwẹ ọdafẹn. ọdafẹn mwẹ ne uwa, ọni iran gbọvo uwa banna. Wa ye zin egbe ma vbe iye. Kọ. Irọ, iye ru wẹ, wẹ sẹ. Wẹ wẹ, I khian sẹtin sẹ uwẹ gberra mwa. Ọ ma. Ẹgbokho ma. Wẹ sẹ. Ọtẹn mwẹ vbe sia mwẹ o, I wu vbe arriọkpa, I ke ebe vbe ẹkuẹ mila. Ọ gha sẹ ọmwa obọ a ghi kpokpo, ọ gha dede ọmwa ma miẹn gha ghi khuẹ, e o, Enibokun. Ogie olose o. Ẹki, Ẹki vbe ori. Da, do, la, la, la. I deghẹ iyobọ vbọ sẹ, iran Iyobọ. Hey! Enikaro wẹ sẹ, enikaro wẹ sẹ. Ya ize gbe iyobọ vbe na. Ya ize gbe ọmọ na wọ mi ne ọ wu odẹ. Iye mwẹ ghi gele gbe fo. Ọ na iyobọ. Ọ na gbọ obi. Gegegege. Ọma. Iyobọ. Iyobọ. I Ẹki. Usori. Uwẹ vbe mwẹ a. Usori. Wẹ, wẹ Kiza. Wẹ Kiza. Wẹ Kiza. Uwẹ gba kẹ mẹ. Ẹ kọ họhọ hia nọ. Bọ iyobọ. Obi a Ẹki. Ọ na zuọ. Ugbẹ wa. Ọni mi. Wa sọ wa ha mi shuẹ. Wa sọ wa ha mi shuẹ. Wẹ mẹ dẹ. U ha mi shuẹ vbe igbo. Wẹ gbe na. U ha mi shuẹ vbe igbo. Ẹki. A wẹ phone na ẹvbo na. Ẹki. A wẹ. U ha mi shuẹ. U ha mi shuẹ. U ha mi shuẹ. Ẹki. Wa sẹ mi. U ha mi shuẹ. Ya ha mi shuẹ. Ya ha mi. Ya ha mi. Wa sọ wa ha mi shuẹ. Wa khuẹ do wa. Mẹ. Mẹ mẹ wẹ tọ na. Ẹ ma na wẹ mẹ a gbo. Wẹ kpa ẹghẹ gbọgbọ ma nọ sẹ, ikhọriọ ne uwẹ gha mu rre. Enibokun, emwa na wẹ mwẹ agbọn. Imose kpose mwẹ ne erha iwẹn, ogie olose e, e o, Enibokun. Emwa na zẹ uwa. Iyobọ! Iyobọ! Wọkhin, wọkhin. Wa ru. Wọ́n sọ ní ẹgbẹ́ mi yàn mẹ́. Iyobọ, wa ru. Wọ́n miẹn na, wọ́n miẹn na. Uwẹ sua. Wọ́n miẹn na. A ni hin wa sunu. I, Iyobọ nọ, ọ wa yan oge wẹ. Wa ya gho ki mẹ wọ kuẹ. Sẹbi ae, sẹbi ae. Ẹ, ẹ, wẹ ṣe. Wa gubi ọmwa, gubi ọmwa, ọmwa. Sẹbi ae, sẹbi ae, ma wẹ mi lọ pa, sẹbi, sẹbi ae, sẹbi ae, sẹbi ae. Wẹ, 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 wẹ. Ye, wa bẹ yua. Ye, ọmọ kò ní, ọmọ tó yan oge wẹ sin. Ọmọ tó yan oge wẹ sin. Sẹbi ae gba na, sẹbi ae gba na. Sẹbi ae. Ọ gha gbe mọmọ wa. Ọ gbe mọmọ wa khan. Ọ gha gbe Owa ma mu owẹ, ọnii ma gbe kuọ ẹre. Ọ na rhie ekẹ ne ọ vbe khin mẹ ye vbe isakuẹ, ọ na ya nọ ghẹ, emwi ne ọ gba rre khian. Ọ na miẹn agua. Ọ na miẹn agua. Nọ wẹ, nọ ẹ. Yobọ. Emwi ne ọ gba rre khian. Yobọ, ẹ ma ta nọ. I ya ghẹ do okpia nọ ra okhuo nọ. Ọ ye mwẹ ghe okpia nọ. Mẹ! Yobọ! Wọ khin. Wẹ na gu. Usẹmia! Usẹmia! Wa gbe iye mwẹ! Wa gbe iye mwẹ! Nuna wẹ, wa gbe iye mwẹ! Imiọn! Imiọn! Mọmi mẹ fia, fia! Imiọn! Ọ wẹ yu tu, wa gbe iye mwẹ! Ẹ, wa, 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 wa ya gbe mwẹ ọmọ na. Wa sẹti! Wa sẹti! Wẹ! Ku wẹ kọ ọmọ na. No, wa na. Ọmọ na le. Ọ fia, ẹ fia. Wa ba biẹ ghe nu ga vbe ghe. Sẹmia, sẹmia. Ọ gha gha ye. Ọ gba to fia le. Ọ gha gha ye. Ẹ wa. Wẹ, wẹ. Ọni ọ tọ ye wa, ọwọ khuẹ, khuẹ. Nene yọ ko wa na, avbe ne khuẹ mu. A ga ne ma biọ. Ọwọ ya do ghe, de do, de do khuẹ, mi da ya wa. Ana, ana wa. Wa gbe rọ gbọmọ ni wa. Ọ vbe mẹ. U sorry. U sorry ẹ. U sorry ẹ. Ah, ọnise, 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 mu kọpa. Egbe wọ mwẹ, egbe wọ mwẹ, egbe na wọ mwẹ. Hi! Iyobọ. Enikaro. Doghe ni yiye. Iyobọ do aghọ vbe okhin mẹ vbe isi akhuẹ. Vbene iye ma na vbe miẹn emwi ne ọ vbe ẹtin ru yọ, iye ma vbe guan. Wẹ emwi ne iye ta. Iye na deba ogbọ ka. La ọnise, yeye. Yeye. Siko ba gala wa si ayi. Emwa na wẹ mwẹ agbọn, a gha dia agbọn a ghi rẹn evbare hẹ, agbọn si kilo. A te miẹn erhan ghe ne ọ ma te si ya gba, sokpan ghe ne ọ ma miẹn idobọ nọ na nọ mwẹ ẹtin. Agbọn si kilo, emwa na wẹ mwẹ agbọn. A gha dia agbọn a ghi rẹn evbare hẹ, agbọn si kilo. A ghi te miẹn ọmwa ne ọ ye unu ẹre ikẹ ẹrinmwi rre, wẹ irẹn gha sa agbọn gha gan ye khian khin. Agbọn si kilo, emwa na wẹ mwẹ agbọn. A gha dia agbọn a ghi rẹn evbare hẹ, agbọn si kilo. U ma ghi miẹn vbene agbọn wọ ọmwa rẹn, emwi ne ọ ma mwẹ ghe ne agbọn ya gbe ọmwa kan. Agbọn si kilo, emwa na wẹ mwẹ agbọn. Hey! Wẹ vbo yi? Wẹ ne ọ gie azagie emwi na. Kevbe uwẹ, wẹ ne ọvbokhan. Ọmwa ma muẹn, orhirhi ma gbe ku uwa eva. Wẹ na gbe ovbi imẹ obi. Ẹ? Wẹ na gbe ovbi imẹ obi. Wẹ adeghẹ mẹ ọ gie ne ọ do yọn ghe wẹ vbe isi akhuẹ, ne irẹn do kpia okhin ra okhuo khin. Ẹ? Ọmwa ma muẹn. Wẹ vbo yi, u da yi, uwẹ ghe okpia okhin, uwẹ ghe esagiẹn ne ọ rre egbe mwẹ, ọ rre egbe uẹ, danmwẹ ne u fi mwẹ emwi. Tobọ mu ne u fi mwẹ emwi, ya gu ẹre wẹ ikian ne ọ yẹn ọ, ọ lele orinmwi ladian. Wẹ, u sorry. Ọvbokhan, ọ kpẹre ne I ke ye obọ sẹ ekhae nuẹn. Wẹ vbene I ta na, ọ kpẹre ne I ke ye obọ sẹ ekhae nuẹn. A vba egbe, asọn, avan kevbe ovẹn ne ọ yunmwu na, iran sosẹ yọ. Wẹ, ọ wa eva to fo. Wẹ, a tama wẹ, ẹdẹ ne ọ koko gba koko. Okay. Madam. Ye yi gbe wẹ ma. Ovbi a i te sikẹ egbe sẹ ivbi eva. Dọlekhọ eyo, ovbi iye mwẹ ne ovbi iye mwẹ. Amianmẹ ne a ya kpe egbe, sokpan ghi mianmẹ ghe ne a ya kpe ovbi iye. Ovbi iye mwẹ ne ovbi iye mwẹ o, ghẹ ghi mudia ne ọ rrọọ a kha ra. Ọgaga. Ọgiagia. Ire. Ẹmwẹ ọvbokhan, ẹ i mu rre. Ọvbokhan o. Ọvbokhan. Ah, ọvbokhan rhie nọ mẹ tẹ. Ọvbokhan fi obọ ye uwu egui, ọ fi obọ ye uwu emwi yan kan. Ọvbokhan rhilẹ ẹrurhu ikpin, ọmọ ikpin ni. Ẹ o, rhunmwuda wẹ iyobọ keghi ya ghẹ ọvbokhan rẹn isi akhuẹ, ọvbokhan na gbe ọvbokhan Imobi. Ah! Eni a gua. Ẹ o, ena do tua gbe. Enokaro, ọ miẹn mwẹ okhuo, ọ miẹn mwẹ amwẹ, Enibokun. Ne ogieva, ọ na tobọ mu, ọ na fi ovbi mẹ, ọ na fi ovbi, ah! Ọgiagia, ọ sẹ na gbe. Ọgiagia, I tu rre, ẹmwẹ ọvbokhan I mu rre. Ne u gu mwẹ gbe ọvbokhan, ne u gu mwẹ fia wa gie ọre eke ne ọ rhirhi gha ye vbe asọn na, ne u la ọ, rhunmwuda wẹ ọ sẹ ẹghẹ ne a ya rhie ọvbokhan mwẹ werriegbe ghe Enibokun. Ọgiagia la ọ, ọgiagia gbe ọvbokhan, ọgiagia gbe ọvbokhan, ọgiagia gbe ọvbokhan, ọ gbe, ọ gbe. Baba, uwẹ ẹse, uwẹ ẹse, uwẹ ẹse. Au! Uwẹ ẹse. Ẹhẹn. Ọvbokhan kpa, ọ khian rhia vbe. Arhiavbe a ghi miẹn egbe o. Arhiavbe a ghi miẹn egbe o. Arhiavbe a ghi miẹn egbe o. Ẹhẹn. Ẹghẹ sẹ, iran ya rhie ọvbokhan mwẹ werriegbe. Ẹhẹn. Erha vbene u ya wẹ. Wẹ gie egbe ẹrinmwi, rhunmwuda wẹ, ikian ne ọ yẹn ọ, ọ lele ẹrinmwi ladi. Hai! Ọgiagia, uwẹ ẹse. Uwẹ ẹse. Ẹhẹn. Ẹghẹ sẹ, iran ya rhie Enibokun werriegbe zẹ vbe avbe. Ọgiagia, uwẹ ẹse. Uwẹ ẹse, ọgiagia. Uwẹ ẹse. Ovbi iye mwẹ ne ovbi iye mwẹ o, ghẹ ghi mudia ne ọ rrọọ a kha ra. Mina dana. Nai mwẹ. Nai mwẹ. Kọ. I ya ghe ovbi ima ghe. Awekhọ. Vbọ ru? Imina nọ. I gha rre uwu imina, I wa rhan ua. Ọmwa na wa suẹn wa do a mu. Imina, vbọ sunu vbọ? Uwu imina ni, Peter, ọ na wa khu ọmwa ne ọ kakabọ wa sikẹ mwẹ khian. Sokpan I ma bẹghe avbe ọmwa ni. Mẹ te wa rẹn emwi ne ọ sunu te sẹ eke ne u ye, Ekita suẹn a rriọ nẹ. Ẹmwata. Ekita suẹn wa rriọ nẹ. Ọmwa ne ọ khin nian, ọ ma bẹghe. I ma bẹghe aro. Sokpan ọmwa na wa kakabọ wa sikẹ mwẹ. Enikaro, orhiọn mwẹ wa weghe, ne emwi dan do ya sunu. Wẹ na khuẹn imina. Iye. Na emwi vbe khian ghi wẹ hẹ na nẹ? Vbe khian hẹ? I ma rẹn. Erhuan khian na, ne ọ gha imina kẹkan. Enikaro, wa lahọ o, wa gie emwi dan sunu, wa gie ima viọ ebo ya. Ivbi iye eva gha re, ẹkpo ọkpa ne iran te yi. Ovbi iye mwẹ ne ovbi iye mwẹ o, ne u ghẹ yan tosi. Ovbi iye, a i te sikẹ gbe sẹ ivbi eva. Dọlekhọe yo, ovbi iye mwẹ ne ovbi iye mwẹ. Amianmẹ ne a ya kpe egbe, sokpan ghi mianmẹ ghe ne a ya kpe ovbi iye. Ovbi iye mwẹ ne ovbi iye mwẹ o, ghẹ ghi mwẹ ọdian ne ọ rrọọ a kha ra. Laye o. Nọyaẹnmwa. Ọmọ ni sẹ wẹ ne u lovbiẹ. I ya kpolo. Iyo. Kọe, la oye. I wa wẹ tuẹ. A, wa zagha. Inu gba mẹ mobọ tama wẹ wẹ ne u ghẹ ghi ye unu wẹ ne ọ kẹkẹ ni, unu wẹ ne ọ wia ni ya tuọ mwẹ. A, ẹ o, wẹ mobọ ni mẹ ya tama uwẹ hẹ, wẹ I ma wẹ mwẹ wẹ, ke eto ne ọ rre uhunmwu do si ikpia wẹ, I ma wẹ mwẹ wẹ. Vbe imẹ wa wẹ sẹ vberriọ? Ẹn, tu ọnuẹn, tu ọnuẹn. I ma wẹ mwẹ, wa zagha zagba sẹ emwi. Mẹ! I ma wẹ mwẹ wẹ. Vbọhan, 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 kpẹkpẹ u do ghe emwi ne ọ ye mwẹ vbe owiẹ na. Vbọhan, vbọhan, vbọhan. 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 Vbọhan, vbọhan, gu mwẹ guan. Vbọhan, ye, ọdiọn. Okpera te gbogbo rọ. Ọdiọn ghẹ vbe idamwẹ o. Ghẹ de vbe oke na lugbo dee. Abo, abo, okpera abo, nọ gua gbe, oghizi ghẹ abo na yan. Abo, abo, abo. Ọdiọn ghẹ vbe idamwẹ o. Abo. Abo. Ghẹ de vbe oke na lugbo abo dee. Abo na yan. Ọbo, ughegbe ne ọ miẹn agbọn miẹn ẹrinmwi, dọmọ wa tọ kpẹre. Ọ wẹ a rhie aro ọvia ya aro ọvia, a miẹn igbinna ọvia vbe odẹ, emwi ne a te ya aro ọvia, a i wa viọ nẹ. Ọ wẹ ẹ i te dee. Wẹ miẹn ọkpa mẹ ne ọ bi. Ọgiagia lahọ, ọgiagia gbe ọvbokhan, ọgiagia gbe ọvbokhan, ọgiagia gbe ọvbokhan. Ovbi mwẹ ne ovbi mwẹ, vbe igho ọkpa ma de yọ yeye. Lahọ, eni hia ẹ i te de do miẹn ọba. Imina ẹ i mina. Lahọ, wo wo erha mwẹ ne erha mwẹ ne u wi iyobọ mẹ. Iran rhie ẹko igban nẹ. Emwi hia ọ la nẹ, ọ kpa nẹ. Vbe ọ kpae? Banbanna nian, u wa rhie ọwọ tuẹn, ne u ya ya owẹ dẹghe emwi ne ọ sunu vba. Owọ ti mẹ, emwi sunu vbe owọ ti mẹ. Eye, eye, iwa. Okperhan degbe oghorọn. Ọbo, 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 oghighi gua ọbo na yan. Ọbo, ọbo, Okperhan degbe oghorọn. Ọbo. Ọ khian owiẹ vbe idamwẹ o. Ima o. Dade vbe oke na rhunmwuda. Wẹ, wa zẹ, wa gẹ viẹ, wa gẹ viẹ. U da ye ni tama wẹ. Ọ ye mwẹ vbe imina. Uwu ne ọ gba vbe okha ma nọ. Ọ ye mwẹ vbe imina, ọ ye mwẹ vbe imina. Ọdiọn. Ọdiọn. Egbe wa wọ. Agbọn mwẹ ni ka uwa rre. Agbọn mwẹ ni ka uwa rre o. Ghẹ, Enibokun. Ọvbokhan vbo? Ne Enibokun ta o. U ne Enibokun ta o. I ma viọ ọvbokhan. I ma viọ ọvbokhan, I ma viọ ọvbokhan, I ma viọ ọvbokhan. Hey! Ọvbokhan kpa o. Enibokun gba ọvbokhan. Enibokun wẹ na wa gbe ọvbokhan. Wẹ. Ọsẹ Enibokun. Ọsẹ Enibokun ni sẹ. Egbe wẹ mẹ vbe ovbi mwẹ kha mwẹ wẹ, ọvbokhan wu. Ghe ọ vbiẹ, ọ ma yọ rre, a ma ghọ khuọnmwi. Ne u ghẹ de vbe oke na lugbo dee. Ẹho la nẹ. Ọ ghi nọ ghi vbo? Okpe ẹho la nẹ, olisẹ ọkhọkhọ, ọ wẹ ye otọ. Ọ ghi de nọ. I ra gu wẹ guan, u ya mwẹ yi. Mẹ ma tama uwẹ ghẹ, Enibokun gha zẹ. Ghe opi ẹre nọ, wẹ yi mẹ yi. Ghẹ nian, ọ ma gba owa ẹre nẹ, ọvbokhan ni gha owa ẹre nẹ vbene ọ ma sẹ. Ọ ma vbe kha wẹ, vbene okpia ni wẹ emwi ẹsẹ, eo, iran gele bẹghe vbe odọ. Ẹdẹ a wa winna, a wa babe na wa fi werriẹ nẹ ni, iran ghi ovbi iran, iran ọmwa ne ọ wẹ emwi iran. Ọ na wẹ te wa din, ọ na wẹ te wa gba owa na, wẹ na rrie. Sọkẹn, erriọ uwẹ ye? Ya ye. Ẹo, ne ọ wa sunu vbe na, rhọkpa mẹ de gbe uwẹ egbe. Ah, wẹ ọtọ na na. Ọ ma kpa mwẹ egbe, ọ ma kpa mwẹ odin, eyi ne wa de ẹgbo na je ogiaso gie emwi ne na bu ra dee. Ẹo, mudia, imẹ egbe ebe na tie uwẹ. Hi, wẹ ma miẹn emwi ko vbe na. Vbe ọba so, vbe ọ viọ eve o. Ee, yẹn mwẹ emwi ne ọ gbe ọvbokhan na gbe iran o. Ọkhọn vbe suẹn emwi ye ogiri otọ wẹ, wẹ mẹ emwi ne ọ gbe ọvbokhan. Ọ na gha viọ eva ku evba ni, rhunmwuda ne ọ viọ to hẹn. Sọkẹn, mẹ wẹ rhie uye. U ma miẹn ọdafẹn uwa ẹghẹ, ọdafẹn ẹghẹ, vbe iran te ẹghẹ ọdiọn. U ma rẹn emwi ne ọ gha ta vbe iko ni. Ọ rẹn emwi ne ọ sunu na. Ọ rẹn eke ne amẹ na la kpa mwa na fian. Ọ rẹn wẹ obọ emwi iran te ẹghẹ Enibokun, ọ rre uwu ne ọvbokhan wu. Orhiọn mwẹ khama mwẹ gbe Enibokun ni, ọ ma rẹn ọkpa vbe uwu ne ọ gba uwa ẹre, uwa wa mu ba ẹre. Hiee! I, a sẹ vbe sẹ egbe ne ọ wan rria zẹ. Uwa vbene imẹ ghe ne ọ ya, ọ ye imẹ wẹ Enibokun fian zẹ ne uwẹ ẹre ni. Uda vbene u ya guan na, wẹ a ru wẹ ya guan na. Mẹ ma yayi. U ma yayi. Okhuo ni mwẹ obọ wu ne ọ gbe ọdafẹn, uwa wa mu ba ẹre. Ẹwọ gbe. Hi, imẹ wẹ rhie uye. Imẹ wẹ rhie udẹ, imẹ wẹ rhie usẹ. Ẹ mwẹ wẹ. Mẹ ne ọ wa rhie owa erha mwẹ ka vbe asọn na. I na rhie iye mwẹ lele. I na wẹ ne I mu iyẹn bu uwa dee, ma wẹ gba va. Imẹ gbe ebe na, imẹ gbe ebe na tie uwẹ ne u do ne iyẹn ma. Ẹ o, ẹ gui. I gbe ebe na tie uwẹ. Ẹ o, ma gbe. Imẹ khama iyẹn ya rrie vbe, iyẹn rre ya rrie vbe. Obẹ iye mwẹ, eto erọ, ya wa ya mwẹ yo. Muan, wa ya mwẹ ya bi ko asọn na. Muan khian, muan khian rrie owa, ma gbe ebe na tie uwẹ. Iyẹn rre ya rrie vbe. Akhian, akhian, akhian. Kọ. A gha dia guan na zẹ uwa. I na bu uwẹ guan, I na lele uwẹ ni jẹjẹ mwa agbọn, u na kpasẹ mwẹ a yi ba, u na wẹ ne I vbiẹ ba wẹ nẹ ẹdẹgbe. Ọ wa ma la owa. Ẹ mwẹ wẹ, I mu iyẹn gbogbo uwa dee otọ, ima ko gba na vbe asọn na, u na sẹ mwẹ. A ko mu iyẹn bu uwa dee ma gba na. Lu ghẹ ya lele wẹ na. Emwa na ru ẹmwẹ agbọn. Ọvbokhan mwẹ. Dọmọ na. La wowo. Vbe ẹghẹ na, I gha ho ne I ya tota ke Enibokun. Vbe ẹghẹ na ne ọ na khin ọdọ ẹre na. Ọ baba. Ee, kọ ye. Zẹ vbene I tae dee. Ne u lahọ, ẹghẹ ne ọ ya khia owa ẹre na nia, ẹ sẹtin vbe rhọkpa. Ọ khẹke ne ọ vbe ya miẹn ọmwa ne ọ ye ẹre obọ. Lahọ. Ehọ na mwẹ. Ya yo. Ọ ẹse. Uwu. Uwu a gbe nẹ, ọ wa si obalọ fi ẹvbo. Ọkhọ a gbe nọ i dako. Ọvbokhan. Ọvbokhan wa kpa banbanna banbanna. Ọ ye vbene a ghi mina. Ọ yi mẹ mina. Sokpan, ne ọ i wa balọ mẹ ekhọe sẹ vbọ ne ọ gẹgẹ mwẹ vbe orhiọn. Ọ wa re vbene ọ jọ ya ni obọ ye Enibokun aro wẹ irẹn gbe ọvbokhan. Baba, ẹwẹ ẹre nọ. Ọdiọn, ẹwẹ nọkhua ẹre nọ. I, ẹhẹn. Ọ gele wewele ya nẹ wẹ Enibokun ọre ọ gbe ọdafẹn ọnrẹn. Ha. Ọmọ, ọ gha rre wewele ya fẹfẹ lẹ ẹvbo na ya fẹfẹfẹ ghe Enibokun ọ gbe ọdafẹn ọnrẹn. Sokpan ma vbe uwẹ ne ọ rre emwa na rẹn wẹ, okhuo ni mwẹ obọ vbe uwu ne ọ gbe ọdafẹn ọnrẹn. Ah. Ọmwaikọmwa, ọmwaikọmwa okpia ne okhuo nọ ne ọ ghi mwẹ obọ vbe uwu ne ọ gbe ọvbokhan. Egbe ọkhọe. Ija, dọmwa vbene ọ khin, vbe ọdiọn ọtiọnrẹn. Ye obọ eva gu nuẹn. Wa ye obọ eva gu nuẹn ni. Ghẹ gu ẹn khama ruẹn. Ẹ gie ọmwa vbe họn ẹmwẹ na vbe unu ẹn. Ẹ gie ọmwa vbe họn ẹmwẹ na vbe unu ẹn. Rhunmwuda, a dobọ miẹn wẹ ọdiọn vbe ọvbokhan ghẹ iran ma ku, ọdiọn sẹtin gbe ọtiọnrẹn. Baba, dọmwa vbene ọ ghi gbe, dọmwa vbene ọ ghi gbe dẹ ọdiọn ọre ọ gbe ọtiọnrẹn. Uwẹ i mianmian imina ne u wu mina, baba. De uwẹ ye ẹre ọ wu ọvbokhan. Ọ ma khẹke ne u mina miẹn wẹ ke ta khuẹ khian vbe imina. Baba, ya aro ne ọ rre uwu egbe ghẹ ẹre. Okpera te gbogbo rọ. Awekhọe, emwi ne ọ wa sunu ọkpa wa da, ọvbokhan wa kpamọ udu. Ekpa ghẹ ọvbokhan. Ọ wa da mwẹ, eno ọvbokhan, ọvbokhan wa ru, ọ na wa ti din. Enibokun, ọ na wa gba owa ẹre. Dọe! Agbabua. Iya, imẹ vbe si vbọ. Ẹmwẹ ne gbọkọ mu wẹ a diọn ọmwa na. Lare, a khiẹ wa je na, yi nẹ ghẹ wẹ. Ẹ o, ne I na bu wẹ a dee nọ. Ne I na bu wẹ, vbe na miẹn ghe ne imẹ ta vbọ. Ọ gha khia wẹ vbe udu. Han? Vbe na khin na yi? Ẹ o, vbe na miẹn ẹvbo na, imẹ emwi ne a tama wẹ. Sokpan, ọghe ne imẹ na kpa ye owa rre do khama wẹ wẹ ne ughẹ, ọghe ọtuẹn nọ nu ku udu rre. Ọ khin unu wa ro vbiẹ mwẹ. Gunnuẹ. Ẹmwẹ ni bokun ni, ọ e bun wẹ yan vbe dọkpa. Wa yo mu mi wan bi yua o. Ọni mẹ. Wa wọrri a vi gbọn gbigbọn vbe ovbi owan. Ọni mẹ. Ọni mẹ. Ẹ mẹ wẹ. Idamwẹ, ọ khian owiẹ ghele. Adesin, mẹ ọkpa ukpọnmọ ọkpa, erha mwẹ vbe iye mwẹ nẹ. Erha mwẹ ọghe owẹ ne ọ rre ẹvbo ne ọ dakọ ghi ma ke fia. Erha fia, kakabọ wa da mwẹ. Iye ruẹ vbe vbo? Iye mwẹ, ma iye mwẹ, sokpan erha mwẹ tama mwẹ wẹẹ, uki ẹre I ye, vbe iye mwẹ ye egbe ye. Ọ na vbe tama mwẹ wẹẹ, emianmwẹ ẹko ọre ọ gbe iye mwẹ. Ke obọ ne iran eva ya. Wegbe, owa a gbe nẹ, ọ i viọ emọ, ọ i viọ ọkusẹ. Kakabọ wa da mwẹ, ovbi mwẹ erha, ovbi mwẹ iye, avbe ọtẹn erha vbe ọtẹn iye ruẹ vbo? Ẹre obọ erha, ẹre obọ iye, de fi agbọn ni khin. Ọ ma, ọni sẹ, ẹ i re ruẹ gbe. Ọ yẹ mwẹ ne u zẹ mwẹ vbe erha, iye kevbe etẹn ne u mwẹ. I wẹ mwẹ wẹ, I ho ne I rhie ruẹ ye owa zẹ evba mwẹ. Lahọ Enibokun, wa rọnmwẹ mwẹ. Irẹn ghẹ ima dan egbe na, ne u lahọ ne u kue yọ mwẹ re. Ọvbokhan, wẹ sẹ, I rẹn mwẹ ya ne u ta. Wẹ sẹ. Sokpan, ena ya ma kẹ gbe. Ẹo, lahọ, vbene ọ ya ye mwẹ vbe orhiọn mwẹ, ẹ i do ya tama ruẹ na, ne u lahọ ne u kue yọ mwẹ re. Okpera degbe oghorọn. Enibokun. Enibokun. Okpera degbe oghorọn, ọ khian owiẹ vbe idamwẹ o. Ẹ i viẹ, lahọ, si orhiọn wẹ oko. Hàn? Ne ọ wu wu nẹ. Lahọ. Ẹ i viẹ ma. Ẹ i viẹ. Ne I ya mu evbare rre, le evbare nẹ. Ohanmwẹ gbe, ohanmwẹ gbe uẹ. Erriọ u ka vbe ta vbe nodẹ, ohanmwẹ gbe uẹ. Hàn? Ẹ gi biẹ wẹ ya gbalọ. Rhie evbare, u ya mwẹ orhiọn. Ne ọ rhie evbare. Uwẹ, u miẹn Enibokun ne ọ rhie evbare. Ọ gha ma wẹ ghe ohanmwẹ gbe iran, Enibokun. Ẹ to gbe sẹsẹsẹ. Ohanmwẹ ghi sẹtin gbe uẹ. Rhunmwuda u rhie ọdafẹn nẹ vbo, ke uwẹ ke igbe sa wẹ, wa rhie ọdafẹn nẹ vbo. A wa vbe ọgba lakpo ya loghe. Wa vbe ọgba lakpo loghe. Azẹn, ma gbe ọdafẹn sẹ. Enibokun nuẹn, u mu egbe ne u ya ku, ne u ya gbe ye emwa ne ẹrinmwi iran kpe. Ọna, ẹ u khian na rẹn. Vbene a ya ku ye, vbene iran ya gbe ye emwa ne ẹrinmwi kpe, u khian ku yọ. Ha, okhuo na. Okhuo ne ọdafẹn ẹre wa wu ne ọ wa ra khiẹ. Ọ wẹ gu guan vbenian na. Ọhọ, ọhọ. Sẹsẹsẹ, wẹ wa gbe sẹsẹsẹ yọ, wẹ miẹn nian, miẹn nian. Imẹ ne ọ wẹ vbọ, wẹ ma gbe giegbe ọhọ mwẹ. Orhu idin mwẹ ne I ya van nu. A za gba zẹ emwi na, a i te gbe ọdafẹn yi. Iye mwẹ i ta na, ọ tọ ghe a. Nọ ẹ. Ọ tọ ghe a, ọ wẹ te gbe ọdafẹn wẹ. Gbe lare, eve ne u viẹ na, eve wa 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 ne u viẹ na, Ẹsẹtin, mu ọmwa rhọkpa hẹ. Wẹ ọkpọ ọdafẹn azọn khin. Wẹ nọ, eva kua viẹ. Iwẹ ne u gu nuẹn, u ma vbe vbene ọ ye mwẹ vbe orhiọn. I gha la yẹn, I ya viọ, I ya nọ da viọ obinni koi. Ẹmwata, gu mwẹ khama wẹ, amẹ gha rhọka nẹ, a gha miẹn eke ne uke si la. Ọ ma tie uke. Gie a miẹn ọẹn. Gie a miẹn ọẹn. Ọ tie uke. Gie a miẹn ọẹn. Wẹ, u mu egbe, mu egbe ne uwa ya gbe ye emọ rinmwi. Mu egbe ne uwa ya gbe ye emọ rinmwi. Ọ gbe yọ mwẹ. Wẹ gie egbe ọ ghi ma vbe ye vbe owa na, egbe vbe owa. Wẹ, wẹ, wẹ. Mu egbe, emu emwi wa gbe. Ko wẹ. Ọ mwẹ eke ne uwa suẹ sẹ egbe ikuọ wẹ. Ye gie a kpa. Vbene zẹgbe khẹ ma, zẹgbe khẹ ma. Egbe vbe owa, egbe owa. Wa miẹn ọẹn. Okpera te gogo. Sẹrẹ ọwọ oko. Ma, sẹrẹ ọwọ oko, amwẹ gie ọdọ. Enikaro gha gba ru. Ma, enikaro gha zọ vẹ yena yena ya. Ọ zọ vẹ ya. Okpera te gogo. Ovbi mwẹ, danmwehọ mwẹ. Ẹmwẹ odẹkodẹ ne a khian la mu ọmwa ne ọ bun ẹkun na dada, na dada ọmwa ne ọ bun ẹkun, ghe ọ wẹ irẹn ma dẹ obalọ ye vbe egbe. Emwi ne I ho ne I tama ruẹn, ọre wẹ ẹghẹ ne a ye na nian, ẹghẹ ne a wa ye na, ọna i re ẹghẹ ne a ya ni obọ da ọrhuẹn ọkpa ne a ya mu ba ẹre wẹ wa ghe irẹn ọgbe ọdafẹn ọnrẹn, rhunmwuda ọdafẹn ọnrẹn wa da wu na. Yẹ, epa, ọna ẹmwẹ ne u ta nẹ ye mwẹ, wa gu mwẹ ẹko mwa, a i vbe miẹn ẹghẹ ọkpa ne u ya ta ẹmwẹ, ne u wa ta ẹzẹ ẹre. Yẹ, mudia do. Dọmọ ne uwẹ wa ba oghe na ye. Dọmọ na ba oghe. Wẹ mẹ vbe imẹ ta ighẹ Enibokun ọ gbọdọ ẹre. I ma mẹ ye unu guan. Amẹ ma rhọmọ unu vbe I ta ighẹ Enibokun ọ gbọdọ fọn ẹre, and Enibokun ọ gbọdọ ẹre. Mẹ sẹrriọ ghi ọ gbọdọ ẹre. Ọ ma gie mẹ ne ovbi ọta ọkpa, vbe uwẹ a mobọ wa ya rẹn wẹ irẹn ọ gbọdọ fọn ẹre. A ma rẹn ighẹ Enibokun gha zẹ nọ, wẹ tama imẹ. Dọmọ ne ọ ma rẹn, ọ mobọ, ọ mu owẹ, ẹvbo ya rẹn ighẹ Enibokun ghẹ a zẹ nọ. Ọ kpẹdẹ I ke ta ẹmwẹ na ma wẹ. I ta ẹre ma wẹ kugba kẹghẹ wẹ Enibokun ghẹ a zẹ nọ. U ma ya mwẹ yi, ẹn? U dẹghe nẹ na, Enibokun mẹ tama uwẹ na, ne ọ gbọdọ fọn ẹre, u wa yọ ni yi, emwi ne uwa tama wẹ, ẹre ni khin. Sokpan ekhi mẹ ye tama imẹ wẹ, Enibokun ma ọkpa ma rẹn eva, ẹ i mwẹ obọ vbe emwi ne ọ gbọdọ fọn ẹre. Ọ ma ọkpa, ọ ma rẹn eva. Mẹ avbe nọ wẹ, a deghẹ Enibokun, dọmọ ne ọ ghi gbe ọvbokhan. Ẹ ma ọmwa ne ọ gbe. U ma rẹn, mẹ tama uwẹ na rẹn, ẹghẹ ne I ye na wẹ ẹghẹ a khian ẹre wa ye. Vbene uwa miẹn emwa na, emọ rre emwa na, I so, I viẹ ọvbokhan, I gu ẹre gu ọvbokhan ma họn. I gu ọvbokhan gu ọvbokhan ma họn, ọvbokhan kpa. Enibokun na mwẹ ugie ọdu ya gbe ọvbokhan te imẹ, ivbi eva mwẹ, ọ ke kakabọ da mwẹ. Kpakpa ne emwi ne imẹ a tama uwẹ rẹn, u bu Enibokun ya gu ẹguae, ne ọ mu egbe ne ọ ya ye ola mwẹ. Ne ọ khian ya si ẹre irẹn mu obọ vbe ugbo ọvbokhan. Vbe ẹrriọ, ọ gbe yan lẹ, iyẹn tobọ ẹre gha lẹ. Ọnii emwi ne I wa tama ruẹ, u la owa, ya sẹ odugha ne uwa rrie owa. Ma vbe ru ọtẹn gba mu okpu uwa rẹn, wa ghi rrie. Ọdiọn. Wo uwẹ na, wo uwẹ na, uwẹ sua. Hẹ, ne u na do, ne u na lele uwẹ nẹ nẹ a? Rhie obọ. Mẹ sẹ ne ọ tie wẹ a? I wa tie wẹ ke odọ nian destin, u ya khian. Lare o, a gbe ko zuọ. A gbe ko, u gbe kporo ye ne imẹ. I wa kin. Ẹ, u mwẹ miẹn a? Wa ke wa gbọlọ, u zuọ. Ẹ i winna ọnii a ya mwẹ rre. Wẹ ne I do gu wẹ guan. I wẹ ne I do gbe unu ẹ. De emwi ne ọ zẹ ne u na rhovbiẹ erha mwẹ ẹdẹgbegbe? De emwi ne ọ zẹ? U wa mu erha mwẹ rhovbiẹ vbene ọ rhirhi khọn wẹ, de emwi ne ọ zẹ? Agbẹkhuẹ lare, I mwẹ ghẹ ruẹ, wẹ mwẹ ne I tama wẹ na, a deghẹ erha erha tama wẹ, I ghi gu irẹn guan vbene ọ ma yọ rẹn, vbene ọ rhirhi tama, I ma emwi ne ọ tama wẹ, I ma emwi ne ọ rhie ruẹ la owa ta, I te vbe ọmwa agbọn ru khin. Yẹ, wa dẹgbe mu mwẹ mudia ẹdẹ ọvbehe, u na nẹ mwẹ ẹgbọta na rẹn, emwi ne a ru ẹre, u khian ya ye. Ọ wa bẹ. Erriọbọ, erriọbọ. Wẹ na yi ma vbe uwẹ to ha kpa vbe ẹvbo na, mẹ ọ gu wẹ guan na fi eke egbe mwẹ. Gu mẹ tama wẹ, ọvbokhan ne ọ ma sẹ ne ọ sẹ ugu akpata, ọ na sẹ afiẹrẹ ne ọ wẹ ọgbẹ. Kevbe wẹ, ebi iran rre iran ẹko. Wan, ebi iran rre iran ẹko. Vbe ọ vbe gha ru ekhọe? Ọvbokhan kherhe, wẹ, u vbe ye obọ gbe udu ne imẹ. Wẹ ne ọvbokhan nodẹ. Ẹhẹn, erriọ gele nọ, u ru ẹwaẹn, u ru ẹwaẹn, e ye obọ gbe udu da mwẹ. Wẹ vbe tama wẹ na? Mẹ ọvbokhan, wẹ ne uwa ru mẹ, wa danmwẹ mwẹ ghe. Danmwẹ mwẹ ghe, wa ghe vbene okuo ọvbokhan ji ẹre vbe egbe. I ra gu wẹ wẹ ọvbokhan, ọ gbe ogun vbe udo. U gha danmwẹ mwẹ vbe, ya ma wẹ vbene okuo ọvbokhan ji ẹre vbe egbe. Ọdiọn, danmwẹ mwẹ ghe. Lare, I ma fu. Erha mwẹ a fu, I ma fu. Wan, ẹwu fu mwẹ ne I ya kie ye otọ ni jẹ wa talakpa, ni viọ ọma wẹ, ni tama wẹ wẹ, agbọn na wẹ gbegbe emwi eva wu yan re, a ma lẹ atọn ẹn. Wan. A i vbe khọe, a i vbe khọe. Obọ ni gbuẹ. Ọvbokhan khọe, a miẹn ekene na ya ghẹ ye ruẹ. Ẹ, u gha miẹn ekene na ya ghẹ ye ruẹ. Ọ wẹ ma muẹn, mẹ, wẹ ke ọmọ ne uwẹ gbe kan na. Ghẹ, ya sẹ vbe a ye ne u ye, rhunmwuda wẹ, ọvbokhan na mu vbe ovbo, ọ ma vbe odẹ rre. Kevbe wẹ, ikhian ne ọ yẹn ọ, ọ lele oyinmwi la ẹdin. Wẹ mwẹ ne I tama wẹ na. Ghẹ, I ye mwẹ ghẹ wẹ, I ye mwẹ ghẹ wẹ, rhunmwuda wẹ, u gha dẹgbe danmwẹ emwi ne u danmwẹ na, ẹ? U na dẹgbe danmwẹ emwi ne u danmwẹ na, ya I muẹn rre, I ya khian ọzuọ ne u ma kọn, wọn ọzuọ ne u ma kọn nọ khin, wa gha guan. Mẹ mwẹ, u ma rẹn mwẹ, ọzuọ ne u ma kọn, ekhia ya wẹ ekhia, u na dẹgbe danmwẹ, wa gha emwi ne ọ wa ma nuẹn, ẹ? U wa werriegbe, u ya rinmwian. U gha ti wẹ emwi rhọkpa, u gha danmwẹ, ya tama wẹ wẹ, ikinnegba ya ọkpa ekhọe uwu gha nọ. U gha danmwẹ mwẹ ghe, egbe ne u wọ tuẹ ne u na gbe ọtuẹn dinẹ ẹrinmwi. Uwẹ. Ewu wọ gbe ọtuẹn ọvbokhan. Uwẹ. Ẹdanmwẹ ne ọ rre ọvbọrhiọn nii, ne uwẹ ye iwe viọ ne ọ khurhu. Wẹ tama wẹ na. Ẹdẹ ne ọ khọkpa khọkhuo. Vbene I ya rhie ruẹ, na rhie ruẹ vbe ọmọ, ọtẹn, ọse, I vbe ye ruẹ vberriọ, uwa ma mu ọrọre ma gbe kuọ ruẹ, u na vbe mu gbe ọtẹn mwẹ, ọvbokhan, ọtẹn mwẹ. Hai, ne ke na ya fian mwẹ re. Uwẹ ti wẹ emwi rhọkpa, u gha danmwẹ mwẹ. Wẹ, u ma mu orhirhi ma gbe ku wẹ, wẹ, wẹ. Ọdiọn, I mu ruẹ, ya wẹ ne ọ rre ọvbọrhiọn. Wẹ, I mu ruẹ. A vbe gbe. Ivbi iye eva A vbe gbe, ọ wẹ a tua gbe. Ẹkpo ọkpa ne iran te yi. Ẹwu fu mwẹ ni, ne erha mwẹ mu yọ. Ya tama wẹ, erha mwẹ a fu mẹ ma fu. Ne a kie mẹ ye otọ ni mu ẹwu atalakpa yọ. A vbe gbe. Ughẹ yan tosi. Ovbi iye. Wẹ ma guan. A i te sikẹ egbe sẹ ivbi eva. Nene gu ima guan vbe ọ sunu, nene gu ima guan vbe ọ sunu. Ovbi iye mwẹ nọ. Vbọ khin, vbọ mọ vbọ khin na? Ọ sunu na rhuan mẹ. Amiamẹ na ya kpekpe, sokpan ghi mianmẹ ghe na ya kpe ovbi iye. Ovbi uwa ẹwe khọe, ọ sia mẹ gbe mwẹ. Ọ sia mẹ gbe mwẹ. Ovbi mẹ ẹwe khọe. Ẹmwẹ vbe ru? A i wẹ khọe. Ẹmwẹ vbe ru? Ọ fi ugbe ye ẹki. Vbọ khin orhuan mwẹ vbọ? I vbe wẹ khọe fi ugbe ye ẹki. La ọ khama mwẹ vbe ru. A i wẹ khọe. Uwa ma muẹn. Orhirhi ma gbe kẹn. A i wẹ khọe na miẹn obọ yi ma o. Na mẹ la ọgọ. Orhirhi ma gbe kẹn, a i wẹ khọe. Na mẹ kọ dure, kọ dure, na mẹ. Wẹ i nu guan la ọ. Ọghe mwẹ, ẹ i ye. Ọghọ, ọghọ. Vbe a i wẹ khọe tama mwẹ, igẹ. Na mẹ la. Igi mẹ tọbi mẹ, ọgbọvbọkhan. Iwu. Iwu. A wẹ khọe vbe imẹ ọgbọvbọkhan. Ah. A wẹ khọe vbe imẹ ọtẹn ni. Ah. Ẹhẹn. Ẹhẹn. Erika, Erika, rẹ muẹn. Ẹhẹn. Ẹmwẹ gẹgẹ ti daghọ yi. Mẹ ja, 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 ji ghe ọta ne erha vbe iye sirra ẹre ta vbe owa. Ẹ kha wẹ ne u fi obọ ye wẹ. U mu uwa vbe owa, u mu uwẹ kevbe ọdafẹn. Ẹ nọ. Ẹ ọvbokhan ni na sẹtin gha dee, do tama Agikpa wẹ rẹn ọgbọ vbe iye. Iye, u viọ gbe yi, u viọ gbe yi rhunmwuda wẹ, ẹ miẹn ọmwa ne ọ ma rẹn wẹ Enibokun ọ gbe ọdafẹn rua. Ọ wẹ ke do mu ẹre ye unu ta, u mu uwa ya ẹre nọ. U ghi kha u ma rẹn vbọ. Ghẹ okhuo na, imimi aro, I ke wa rran ẹn, wa la owa. Emwi wẹ ne ọ rre owẹ na viẹ. Okpia ghi, okpia ghi ọrhuẹ, imẹ ne u viẹ emwi wẹ. Baba, gu mwẹ ya viẹ ladian, gu mwẹ ya viẹ ladian. Ẹjo, ẹjo, ya viẹ ladian, ọmọ na nọ jo. Wa la, wa la, viẹ emwi wẹ ne u gba. Ẹgua, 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 ẹgua. Gu mwẹ ya viẹ nọ ladian, wo wọ. Mẹ, a i wẹ ke si wẹ vẹ. Rhie ẹguẹ, rhie ẹguẹ. Iye, iye, vbọ sunu? Iye, wẹ iran gualọ mwẹ vbe owa iran. Ẹmwata. Iran wẹ ne I kpa. Iya, vbọ siẹ? Vbọ siẹ ye? Ọ wẹ rhunmwuda ighẹ ovbi mwẹ gha gbe ekhọe, ighẹ ọ mu irẹn mudia vbe odẹ, ọ na kha ghi rẹn ọgbọ ọdafẹn ruẹ. Iye, ẹmwata ne ọ ru yọ. Ẹhẹn, ghi ya ọnii hẹ. Ẹ o, iye. Okpera dego. Ẹni ka wa gba ughe wẹ rinmwian. Ọ ya gbe wọn ye, ọ ya gbe wọn, wẹ mi ya ye ẹ kpasẹ. Ẹni ka wa gba ughe wẹ. Àwọn ọmọ yẹn ya pè é wá. Okpera dego. Ọrrinọ mẹ tẹ. Wẹ ya wẹ tọ yi. Tie mwẹ nẹ. Enagbare gha rrie owa, okhuo vbe nọkhua ghe na ghi ye. Emwi da mwẹ. Ọ baba. Tare wa kede. Vbene I ye khama wẹ sẹ. U na vbe egbe kpa, u na rhie obọ gberra ẹmwẹ ne imẹ ta, u na ya guọdiọ khọn. Iye kevbe ne imẹ tama uwẹ. I wẹ ne I tama wẹ, wa miẹn emwi ne u miẹn egbe ọdiọn, ẹ tuẹ sẹ owa na. Ẹ tuẹ lẹ emwa na. Baba, ẹ ti bu ẹre a khian ni ya rre ovbi ẹre ra, ọghe ẹzọ gha nọ, ọghe ẹzọ. Sokpan yọn iya khian ọghe ẹzọ. I wa bu ẹre kẹkẹ na nọ, ẹvbo de ne ọ zẹ ne u na rre ovbi erha mwẹ ẹdẹdẹgbe. Ọ na wa suẹn a rre ovbi ẹmwẹ evba ni, ọ suẹn a talọ, ọ suẹn a gui, ọ suẹn a yan. Emwi ọkpa ne ọ ghi wa ta ne ọ wa da mwẹ sẹ vbe uwẹ ẹre, ọ wẹ imẹ ma ye egbe sẹ, irẹn ya mwẹ khian ọzuọ. Ẹmwata. Erriọ ọ tama mwẹ. Ọ na tọ ni ẹmwẹ ma wẹ. Ẹre ne mẹ tama wẹ nọ, ẹwẹ rre, wẹ sẹtin wẹ emwi rhọkpa. Ne wẹ sẹtin wẹ emwi rhọkpa, na wẹ gbe itẹtẹ. Iyọta isẹ, iyọta i na tama wẹ erriọ vbe ovbi ẹdẹrriọ ne ọ na gbe ọtiọnrẹn fua. Ghẹ okpia ni. Ekhọe dan, ekhọe ni bisi. Ekhọe ye ka na rhie igho ọkhan ni. A wẹ ekhọe. Wẹ mẹ, wẹ mẹ ne uwẹ tama ẹn ni ghẹ ma. U ma rẹn? Ha? Ma ghẹ ẹmwẹ ne u tama ẹre ni ghẹ ma. A na gu ẹguan na u rrie, u na wu du ẹdegbe na, ọ ya khu iruẹ ye owa rre. Ọ na sẹ ọvbokhan ni ọkpa nian ne ọ rrie oya vba ni. Ye, ọ na wọ ni da wẹ. Ghẹ, emwi ne imẹ tama uwẹ, ọre wẹ, ru ẹwaẹn vbe egbe ọdiọn. Ru ẹwaẹn vbe egbe ọdiọn, u gha miẹn emwi ne u miẹn vbọ, u rre emwa nian. Ẹghẹ miẹn emwi ne ọ miẹn vbe egbe ọdiọn, gua mu rhunmwuda ẹre. Ivbi iye eva gha re, ẹkpo ọkpa ne iran. Iye ọvbokhan ẹre kevbe ẹre, iran na khin. U gha miẹn oya ne Enibokun emwi gha ni. U gha miẹn oya nọ re. Iran khu mwẹ, iran wẹ ne I ghẹ tota. Evbare iran gie ẹre, oya nọ evba ni bun gbe emwi mwẹ, ẹ i tita. Ohan to mwẹ ọvbokhan ni. Gie a la owa. Jesi kẹgbe sẹ ivbi eva. Bani o. Dọlekhọ eyo. Ovbi iye mwẹ ne ovbi iye mwẹ. Amiamẹ ne a ya kpe egbe, sokpan ghi mianmẹ ghe ne a ya kpe ovbi iye. Ovbi iye mwẹ ne ovbi iye mwẹ o. Ghẹ ghi mudia ne ọ rrọọ akhara. Ivbi iye eva gha re, ẹkpo ọkpa ne iran te yi. Ovbi iye mwẹ ne ovbi iye mwẹ o, ne u ghẹ yan tosi. Ovbi iye, a i te sikẹ egbe sẹ ivbi eva. Dọlekhọ eyo, ovbi iye mwẹ ne ovbi iye mwẹ. Amiamẹ ne a ya kpe egbe, sokpan ghi mianmẹ ghe ne a ya kpe ovbi iye. Ovbi iye mwẹ ne ovbi iye mwẹ o, ghẹ ghi mudia ne ọ rrọọ akhara. A gha dia agbọn na zẹ uwa. A gha dia agbọn na zẹ uwa. Enibokun mwẹ ne ogiolose. Emwa na ru ẹmwẹ agbọn. Wẹ kpa ẹn gha gbọngbọn ọmwa ne ose, ikhọrriọ ne uwẹ gha mu rre. Enibokun, emwa na ru ẹmwẹ agbọn. Imose kpose mwẹ ne erha iwẹn, ogiolose o, Enibokun. Emwa na zẹ uwa. Akọn ne ọ da mẹ vbe sia mwẹ o. I wu vbe arriọkpa, I ke de vbe ẹkuẹ ẹmila. Ọ gha sẹ ọmwa obọ a ghi kpe obọ, ọ gha dede ọmwa ma miẹn gha ghi khuẹ. Enibokun. Ogiolose o. Naiwẹ. Naiwẹ. Ẹmwata, wa bẹghe okhuo ne ọdafẹn ọnrẹn wu, ọ vbe fan, ọ ma kan ma wẹ. Ọbalọ vbe kua, ọbalọ ẹ, ọ wẹ gbọnẹ gbọnẹ. Danmwẹ erhọn ọbiẹ muẹ, ọna okpia te wa rhie ye owa ọna, ọ ma gbọn na. Vbene I lorriọn asẹ, ọ ma te vbe mu owa. A gha dia agbọn na zẹ uwa. A gha dia agbọn na zẹ uwa, Enibokun mwẹ ne ogiolose. Emwa na ru ẹmwẹ agbọn. Wẹ kpa ẹn gha gbọngbọn ọmwa ne ose, ikhọriọ ne uwẹ gha mu rre. Enibokun, emwa na ru ẹmwẹ agbọn. Imose kpose mwẹ ne erha iwẹn,